Unsa may nakaon na yung mga tawanan nga perting bisiha ba? Aw, ate ka raguna para ingnon busy ba? Para ingnon na itrabaho. Wata. Aw ka naglimpyo mi anak kan human naman yung pagtuog sa barbecue. Kapag ko man naglimpyo, apalo apan og pangawat. Di arang kawatan og mangga. Na Hog, maayong buntag ninyo guys. Shout out dahil kung kinsa ning brief nga nagbitay. Palihog pagtanggal kay usa na nakasemana diha. Ako manggod na. Sa karon dahil guys nga nagbinuotan mi sa paglimpyo sa mga gamit ni Tito. Aw syempre kay hatag di ko na sa amon. Aw perti nga pika namon oy. Kay kini laging hinari sa Maynila nga way dara. Ang nadara lang nako nang akong kagwapo. Binuang na pod. og pagkahuman og limpyo gipas-an dayon ni paratan. Kay talig magbagwang unahuna bangin dili na ihatag sa amon. May pakuno pasanon dayon. Nya niingon si tita nga pagbahin mo si ton ha. Wala oy murag tungaon siguro. Wag mao to nga naghakot na mi sa mga gamit. Kay mao lagi tong dinhi na kunuhay mi magpuyo. Tanga dado mura magmauli sa probinsya. Pero mas okay ni among gipuyon karon kay wada. Kasya man siguro nig duha ka pamilya. Basta magtindog maturog. Og mao to nga pagkahuman namon limpyo sa mga gamit ug paghakot. Nagtambay sa ami sa amuhang tambayanan. Maong diri mi magtambay kay mura magugna ka sa bukid. Kay wa kay building nga makitaan puro ragyud puno. Aw bali makasimbot kay bunga preskong hangin. Sa amon pagtambay diha, nakakita mig dako kayo nga damang. Aw mao to nga langitag paagi si atan kung saan niya pagkuha sa damang. Oh, tanawan niyo maklaro masiguro niyo nga dagko kayo nga damang. Mao to ang gikuha ni prata nga kawayang gibutangan niya net. Net ba na siya or basket? Basta mao na. Kitalig magpaturos ang damang, diri maduretso sa ubos kay masangit man sa net. Inigaw man automatic iya nang dughit. Iya nang gidughit ang bunga. Ngano bitaw nagpaduol diri? Hala nang awat. Di arang kawatan og mangga. Naay nang awat sa imong mangga. Di ara na ni guro na. Aw success kayo yung plano nakakuha gihapon. Inig kahuman aw gipanitan dayon sa bida. Di maparisan og asin na may sili. Aw ta kay gibari-bari ang sili oy. Unya gikumot-kumot pagod. Og mao tong guys nga nangaon nami. Perting haranga baya. Pero aslom la kayo ang mangga pod. Tungod sa kaslom kana bitong nagtan-aw ka naglaway. Slum. Nak! Slum kayo. Aslam!